بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى هي رحمتايكو كم عادت دوهجري مغرب دمادو فهم سلسلة غوتغا بمسكتوغا كوريا جندا تفسير كلاهوغا أقول من أم فهم ده واهن كذا كم فشاف فاني سورة الحجرات وجه تفسير أقوله قطم أده قطم أقول من كورير واهن كذا كم أي سورة وجه فرتما آية وجه تفسير آية وجه الله وحنا كرباني يا أيها الذين آمنوا إيمان وجه مستكونه لا تقدموا بين يدي الله ورسوله تباميهم الله رسول صلى الله عليه وسلم أمر فلوك كوريا تباميهم أمل رأي أمل خيال أمل كمك إبس كمك إسن كراش واتقوا الله أقول من كوريا نمالا فباني مها حسابا واتقوا الله مها حسابا مانكي الله سبحانه وتعالى تباميهم تقوى برواش أدبتنو كمي باني عام كما كفه خاص كمج ذكر كرباف سبكي كورين بيان كرباف وني الله ورسوله أمر فلوج كوريا إبس كم نونريش أد الله ورسوله أمر فلوج كوريا إبس كم نرون أي تقوايا فشو أراكم إهم بما إكان إغوتا نكورمان أمر كربو ما فهو أنكا بس تكراركم أنغواني واتقوا الله تباميهم الله سبحانه وتعالى يا تقوى برواش التقوى كوريا تباميهم الله ورسوله أمر فلوج كوريا كمن نونريش إغوتان أنغوا فإبني إكاموج مهم كم بيان كدبو متكا مانكي الله ورسوله صلى الله عليه وسلم كما كان أمر كربا كم كنالوا فبنيكو إنون غتكا كم هنگم banina ekamu gahuri nurakka terikan ekamu gahuri nubakan ekamu gahuri bodukan bayan koddabu mataka ewa ka kuriya genna uma fahuga ega fahun taqwa beribu man amur kurba miwani at taqwa ke mane ki Allah subhanahu wa ta'ala ke kofa ya azab birwetiwe adi ekalang amur flutaka furihame kiyaman teribe adi nahi takun durheriwe rakka teribu man Allah ebekalaka rusul lebi علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه كبان رواية أسفاوي إكلفان ودار وكما تقوى كي أي الله سبحانه وتعالى دك بروة بما أدي الله سبحانه وتعالى باوال في إمها فتكن عمل كرما أدي مدو منبر قبول كرما أدي إنسان كم إنسان كيس نوتا كوب مخلوق كيس كم بس دواهكم مروجن ميدونيا باكيوجن دان جهة مخلوق كم باتي و إدواه تكا تيار بونكابوغا سورة آل عمران के सते का देवाना आयत का अल्लाह वही कुरबा फवे या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह ए ईमान व जमीस्तकुन्ने तबामीहुं अल्लाह सुब्हानहु व तआला या तक़वा व रिवाश ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أدي مسلمون كمغا وحالغا منوي تباميهم مرو نوا كشكم من آياتك تفسيرغا من الله إبيك لك الرسول نبي ابن مسعود رضي الله تعالى عنه بدار وفاوه تقوايك أي الله سبحانه وتعالى ين أرد إمها أردن تدوك الله أدي الله سبحانه وتعالى إمها أمر فلتك فريها ما يكيمن تريكان أداكو أدي الله سبحانه وتعالى ذكر كرما أدي إله سبحانه وتعالى دب نعمتك شكر وربوبه
ad Allah subhanahu wa ta'ala algun mennan etabbawaru ni'mattaka debbafawe ehemema e huriha ni'mattaka shukuru weriguma kiwes ei taqwa ge terega himenigen dana kamenge gotuga vidalu wafa miwani Talq bin Habib rahimahullah ta'ala vidalu wafawe taqwa yaki ei Allah subhanahu wa ta'ala ge darumaya thawaban edigen ekalanga hadratak yaman terikan ada kuruma adi Allah subhanahu wa ta'ala ge kofaya adab birwati wegen ilahun nahi kurava fawa emmiha kantattakun durherive rakkaterivun kamuga man Allah ebekala ka rusul nabi Abu Darda ge kiban riwayegen asfawe furihamaya taqwa berivumaki ei bayin halattaku bayin halalu kantattaves haram kamaka vedana kama birum ad ekamaki ei halalu kama ehennama ves ekamaki ei faharigga ves haram kamaka vedana kama birum dokolluma adi zarrake min warabbes Allah subhanahu wa ta'ala nurussawa fadakame nukuruma masakke kurun kabuga ad misaraka dannawa kama baninama rukakum vetti fahunna kashi e kashi ege zaatuga ei halalu ecche ehennama shakkubi ifedeni ei kaakuge rukakum vettunu kaattetto timannage amilla rukunto nuwata ehemmi hegge rukum vettunu kaattetto ehemwima ei ehemmi hegge rukum vettunu kaattaka vedana kamattaka e shubuhatu hituga otima e shakku hituga otitiwe ehemwegen e kaashi keun dukollun adi Allah subhanahu wa ta'ala nurussawa fadakame nukuruma gada ala masakke kurun kamuga den e bar dakkawamun dalil dakkawani suratul zalzala ge haten adi avwana ayatun Allah wahi kurabani faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara dharrage min warabbes heyokame koffa wakama vadinama ekamen ebihaka fennane waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara adi dharrege bin warabbes maneki kitamme kura bin warakannama ves nubakame koffawa kama vadinama ekame ves emihaka qiyamat duhum fenigen dane at taqwa ge muhimmu kama balairuga emme furtama kama ki tauhiduge kalimaya taqwa minan deifawe tauhiduge kalimaya ki ei la ilaha illa Allah Allahu menui haggwegen alkom bebe ilaha kunuwe ad mi kalima mi tauhiduge kalimaya taqwa minan deifawe suratul fath ge 26 wana ayatuga Allah wahi kurbani iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyya hamiyatal jahiliyatal ula fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha wa kana Allahu bikulli shay'in alima miaytuga maneki kafiru wi mihon eurenge hittahuge tereya bodakam wadda fihinde hamiya maneki bodakam ehme ma kafiru wi mihon emihonge hittaka bodakam waddani hamiyatal jahiliya zamanuge bodakam den fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin Allah subhanahu wa ta'ala ekalanga rasulaga maccasha adi mu'minunga maccan ilahunga hadratun hinhama jahum bawalbiye wa alzamahum kalimatat taqwa adi taqwa ge kalima eurenge macca Allah subhanahu wa ta'ala lazim kurbiye euren e kalima wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha ad eurennaki ei e kalimen emme haggukom bodu adi e kalimage ahlu werinne wa kana Allahu bikulli shay'in alima Allah subhanahu wa ta'ala ki huriha kame mola dene worigen wa ilahe ad bitanuga kalimatat taqwa ge kalime oy basfuluga muradaki tawhiduge kalima la ilaha illa Allah Allahumma nawi hagwegen alukom be ehen ilahaku nuwe taqwa ke muhimmu ka angade devana kamaki aammu gotegga Allah subhanahu wa ta'ala emmeha alutakunna taqwa veriwumang wani amur kurabbafa khassa gotegga taqwa verinna taqwa veriwuma amur kurabbafa be suratul nahl ge devana ayatuga Allah wahi kurabani
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. جبريل عليه السلام الله سبحانه وتعالى أمر فلاغن إله ألتكم جترين إله إراد كرب على مچا وحياغن فابا وداغن أن أنذروا أي كون كما كتكاتو ميستكنن إنذار دبو متكا أنه لا إله إلا أنا هم كشورون الله سبحانه وتعالى منوي حق وكن ألكم ببي إله كنواكن إكم ميستكنن أنغوا دبو متكا فاتقون دين اللهم أنغواني تيباميهم تمن الله تقوى برواش تقوى مهم كان أنغادي تيمنا كمكي تقوى يكي أي هريها نبي بكرم بس إبكالونغ قومغ بيهن نكربي وصية كما باتي ألغون من بلال مهنغوا بسالك الدنوانينما نوح عليه السلام غواهك سورة الشعراء ستيك هون آياتك الله وحي قرباني إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إباميهم أخ نوح عليه السلام إميهم غاتك بداروية تيباميهم الله التقوى برنوانا هي هود عليه السلام غواهك بيان قربان وحي قرباني إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إباميهم أخ هود عليه السلام إكرغفانو قوم غميهم غاتو بدالويه تيباميهم الله تقوى وري نواني هي صالح عليه السلام غواهك بيان قربان وحي قرباني إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إباميهم أخ صالح عليه السلام إكرغفانو قوم غميهم غاتو بدالويه تيباميهم الله تقوى وري نواني هي لوط عليه السلام غواه كبيان قربان وحي قرباني إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إباميهم أخ لوط عليه السلام إكرغفانو قوم غميهم غاتو بدالويه تيباميهم الله تقوى ورنونيه شعيب عليه السلام غواه كبيان قربان وحي قرباني إذ قال لهم شعيب ألا تتقون شعيب عليه السلام إميهم غاتو بدالويه تيباميهم الله تقوى ورنونيه إبراهيم عليه السلام غواها كبيان قرب وحي قرباني وإبراهيم إذ قال لقومه أن اعبدوا الله واتقوه إبراهيم عليه السلام إكرغفانو قوم بيهم غاتو بدال وهند إذ قال لقومه اعبدوا الله تيباميهم الله ألوكم قراشه واتقوه أدي إله التقوى ورواش ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون تيباميهم إنجيكم بنينما ඒකයි තියබෑමි හුන්න හියොකම් බොඩු වෙගෙම්බේ අද එහෙම මිතනුග වරක් ගින නබී බේකලුංග වාහක මිදිකුර කරවුනි මි හුරිහා බේකලුම් වෙස් ඒ බේකලුංග කවුමුග මි හුන්න තක්වා වෙරිවුමන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා තක්වා වෙරිවුම වසිය කුරවා ෆවේ හතර වන කමකි තක්වා වෙරිකන් හාසිල් කුරුමටක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්කුන් කුරුමන් අල්ලාහ් වනි අමුර් කුරවා سورة البقرة إكاوس ونآيتك وحي قرباني يا أيها الناس اعبدوا ربكم ميستكن تيباميهم هدما جنقلوا إله تيباميهم ألوكم قراش الذي خلقكم والذين من قبلكم الله سبحانه وتعالى كي تيباميهم بس أدي تيباميهم كوريج ميستكم بس وفدبي إله لعلكم تتقون الله ألوكم قرن بكي بجنتو تيباميهم الله تقوى ومتك تقوى کے محل کی ای انسان کے ہی اہم بگن کیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایکرے فانو کے ہپلن اشارہ کربم حدیث کربنی التقوى ها هنا ایکرے فانو کے میفلا نوت ہپلن اشارہ کرب حدیث کربنی التقوى ها هنا تقوى بريكم بني ميتانوغي مفدان تيم فهارة تقرار كربي التقوى ها هنا التقوى ها هنا التقوى ها هنا تقوى بريكم بني ميتانوغي تقوى بريكم بني ميتانوغي تقوى بريكم بني ميتانوغي أدن أقول من بلالا ما هنگوا تقوى بري وجميها يا لبين فادا تككي نوتا اينا لبين ميوا يكي كباتو فرتما كمكي تقوى وري وجكما بنينما اميهكن الله سبحانه وتعالى لوبي حاصل وجندان الله وحي قربني ان الله يحب المتقين هم كشورون تقوى وري ميهندك الله سبحانه وتعالى لوبي وديگم هم ايغوتا دنيا اخرتوغا
Allah subhanahu wa ta'ala ge rahman emihakan hasil wagendana Allah wahyu kurabani waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayk timammenna mi duniya matiga heyokam liwad vashe adi akhiratu gaves timammennan heyokam devade inna hudna ilayk timammen mitibi iba Allah ge hadrata tauba waginne qala adhabi usibu bihi man asha Allah wahyu kurabani timang Allah ge adhab timang Allah iradu kurabbi alaka jehene wa rahmati wasi'at kulla shay timang Allah ge rahme bani huriha kamaka buren tanawas beginne fasa'aktubuha timang Allah ge rahmat timang Allah liubaname lilladhina yattaqun taqwa verwi mihunna timang Allah ge rahme timang Allah liubaname wa yu'tuna az-zakah adi zakat de mihunna walladhina hum bi ayatina yu'minun adi timang Allah ge ayat takang iman ba mihunna timang Allah ge rahme timang Allah liubaname taqwa veri wejjakama baninama Allah subhanahu wa ta'ala ge nasra ta'idu emihaka libigendana Allah wahyu kurabani inna Allah ma'al ladhina attaqaw wal ladhina hum muhsinun hamaka shawarun Allah subhanahu wa ta'ala wadigem bani taqwa veri mihunna adi ihsan teri mihunna ekuge hame gota dunia akhiratuge emmeha makruhatakun emmeha nubakan tattakun Allah subhanahu wa ta'ala e taqwa veri mihun سلام كدبا ركاتر كدبان وحي قرباني فمن اتقى واصلح دم فهي الله سبحانه وتعالى تقوى وربه ادي اميه الصالح عمل كفك ما بنيرما فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون اهن كما بنيرما اميه كو بيرغنا كنجهن ادي كمبروه حاسوا كبس نجهن التقوى وركم سبب ميها هين عليوه adi hewa nuba waki kurang emihakan egigendana Allah subhanahu wa ta'ala wahyi kurabani ya ayyuhalladhina amanu e iman vejemistakunne in tattaqullah tiyabamihun Allah subhanahu wa ta'ala ya taqwa wali wejjakama banirama yaj'al lakum furqana hewa nuba waki kurabene goy man Allah tiyabamihun nang bimbar kodevane wa yukaffir ankum sayyi'atikum adi tiyabamihun ge kuffafatan man Allah فسوادبانه ويغفر لكم تيابامهم كفافا اكن الله ماف قدبانه والله ذو الفضل العظيم الله سبحانه وتعالى كي ديرة وانت ماتوري وانت إله أنكما كي تقوى عندي بي أنفادا كي شيطانا جمتشا غدب غنن تقوى وربيهايا بارو لبغند الله وحي قرباني إن الذين اتقوا هم كشورون تقوى وربيميهم إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا شيطان بيكو أس إن وسواس ودن إن مغفرة مسك كوفي كما بنينما التقوى وربيميهم اللهم تنهدا كره فإذا هم مبصرون دن أميها كله هو بلاغين أوهن الشيطان كبان سلام بان مسك كره hame gota taqwa veri kamaki heomaga miha wasil kodde kame Allah wahyi kurabani wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra ka taqwa veri jamiha ya emiha ge emiha kuffafatan Allah fusawade bane adi ena ge daruma Allah mati veri kodde wane wa yu'dhim lahu ajra ena ge daruma Allah subhanahu wa ta'ala mati veri kodde bane hame gota taqwa veri umaki ei heokan tattaka maghuluvi adi emihe ge rizqu tanawas begendana kame Allah wahyi kurabani wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja Allah subhanahu wa ta'ala ya taqwa veri jamiha kan Allah subhanahu wa ta'ala maged dakkawane wa yarzuquhu min haythu la yahtasib adi ena hives nukura fada gotaka Allahu ena ya rizqu tanawas kodbane wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh Allah wakil ko fi mi hadanne eirahu emihan kattaka fudigembe hame gota taqwa veri wejjakama baninama Allah subhanahu wa ta'ala emihaka kankam fasehe kodebba musibata lui kodebane Allah wahyi kurabani wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja
ويرزقه من حيث لا يحتسب الله سبحانه وتعالى تقوى وري وجميعك الله مغدك وانا ادي انا هي بس نقراغتن الله اينايا كم فسه قدبان اهن ايتك وحي قرباني ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا تقوى وري وجميعها الله سبحانه وتعالى كان لوي فسه قدبان hama egotan taqwawari wejjekama baninama adawateringe macca nasru libigendane allah wahyi korwani wa in tasbiru wa tattaqu tiyabami hun kettariwe taqwawari wejjekama baninama la yadurrukum kaiduhum shay'a adawatering tiyabami hunna dekola rawa revuntakun tiyabami hunnan evves gellumennuwane inna allaha bima ya'maluna muhit tiyabami hunga adawatering e kuramungenda kantatta rawamungenda revunta allah subhanahu wa ta'ala mola deneworigebbe ad taqwaweribun ei duniye gaves adi akhiratu gaves emihaka hewa kamiyab libigendana kamaki ei taqwaweribun allah wahyi kurawani wal aqibatu lil muttaqin ad nimun nuwata hewa laba oti taqwawerin nashe duniye gaves akhiratu gaves kamiyab oti ad anikamaki nasihatuga aduivumun taqwawerin faada qur'anakan allah subhanahu wa ta'ala ge ayat kameduga visna fikur qur'anakan allah wahyi kurawani وآتيناه وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم الله سبحانه وتعالى عيسى عليه السلام مستكون هداية دكا ومتكا فنو بباهك بيان قربان وحي قرباني مصدقا لما بين يديه من التوراة إكادك فان وداغ النبي إكادك فان وكورين بابال بالتوراة تصديق قربان وتا التوراة كوا إتورا يقين قد مستكون يقين قد دبو متكا وآتيناه الإنجيل تبان الله عيسى عليه السلام إنجيل باوال بيمه فيه هدى ونور اي إنجيل كبه هداية كمغو أدي ميستكنن علي قدري بمغو ومصدقا لما بين يديه من التوراة أدي اي كرفانو كورين باوال بون التوراة التوراة كوا اتشن اتورا يقين قدنو بسبه وموعظة للمتقين أدي التقوى ورنن هوري موعظة نوتا نصيحة نوتا هاندان قدنو بس ايغا بيه التقوى وركم صفة يكي الله سبحانه وتعالى ولي وريك كباغا الله لوا فواسفين الله وحي قرباني إن أولياؤه إلا المتقون الله سبحانه وتعالى ولي ورنكي أي تقوى ورن تقوى ورن نوم بيكن الله سبحانه وتعالى ولي ورنكم نوبين ولكن أكثرهم لا يعلمون إهنما جنا بيكن إكم نينجي ad bikahala warak gina faadatan algon menna taqwaage sababun libena warak gina faadatan ibahuri ehennamas algon men biha hisabun miwaha ka kurukallafa mi ayatuge fahubaya goslana ad mi ayat nimma walabum allah wahi qurabani inna allaha sami'un alim hamakashwarun allah ki molang assawa warigamba mola denwarigamba ilahe mi aya fettewu tanuga nyaata kuri ko allah angawani la tuqaddimu bayna yaday allah wa rasulih allah rasula sallallahu alaihi wasallam ge basfulu ge kuriya nuwata amuru fulage kuriya tiyabami hunga amilla khiyale amilla kame nunereshe egotan engewu mafahuga den mi debbani indare wahi qurbani inna allaha sami'un alim tiyabami hun dakka huriha wahakataken allahu molan assawa wadigembe adi tiyabami hun kura huriha kame allah subhanahu wa ta'ala mola dene wadigembe ad ilmari midalwa gotuga allah subhanahu wa ta'ala ya libi wadigemba sam'u nuwata assawa wadimunga sifa debayaka behigembe fortama bayaki ei sam'u idrak dewana bayaki ei sam'u ijaba mige tafataki sam'u idrak mige mane ki sirra faaluga dekebe wahakatan allah subhanahu wa ta'ala assawa wadigemba wahakam nabiyya sallallahu alaihi wasallam mukhatab qurba allah wahi qurbani qad sami'a allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha ad muskuli anhanaku kit rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihang as waras sidriyatuga
ekamaanaage firikalunge waahaka shakwa korobani ekamana muskulivi duwahuga e firikalun ekamana zihar kuravi wahak at kuri zamanuga emihun amimiha warikurumattaka kon ulunu kamen ei zihar kurum emihun bunani kamana timannage mammaya effade maneki timannage mammaya timannaya kæවනි haram fadan kamanaya timannaya kæවනි harame ad ehisabun ei wariwe fawakama emihun ebalani kommekas Aisha radhiyallahu ta'ala anha vidalwani e anhen kamana wadagen kit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihuga ewahaka dekkevi iruga timan kamana haba e kotri kologa etanuga hunnevime ehennames e kamana wahaka dekkevide madukamun timan kamanayaka bes eha rangalaka e kamana dekkevi wahaka take eha rangalaka safen nuwiye ehennames hain udumatin Allah subhanahu wa ta'ala e wahaka assawa wadigembe Allah wahi korabani qad sami'a Allah hamakashwarun Allah assawa wadigem fiye qawla allati tujadiluka fi zawjiha ekamanage firimiha ge shakwa kaleg faanu ge gatuga kurabba kamanage wahaka watashtaki ila Allah ekamanage shakwa Allah subhanahu wa ta'ala ekamana iba ufulle wallahu yasma'u tahawurakuma tiya debe kalum at Rasul sallallahu alaihi wasallam e muskuli angammiha e wahaka e dekewunu wahaka Rasul sallallahu alaihi wasallam e muskuli angammiha ya demeduga dekewunu wahaka e hiwaru Allahu aswa wadigem fiye inna Allaha sami'un basir Allah subhanahu wa ta'ala ballawa assawa wadigimbe adi ballawa wadigimbe den efahum yanani ad sam'u idrakaki ei Allah subhanahu wa ta'ala e huriha kame molan assawa wadigimbu muge wahaka den ilmuri midalwani sam'u idrak miba tim bayakan behigem wakamuga furtam bayaki ei huriha kamen himenigem wa shamil kama dalalat kurum misalaka mi ayat kame wa قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها ekamana dekkebe huriha wahake Allah subhanahu wa ta'ala assawa wadigem wahaka devana kamaki tahdidu nuwata inzar kurabu misalaka sanaktubu ma qalu wa qatlahum al anbiya bighayri haqq laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allah faqirun wa nahnu aghniya ad bayakubihum asmi bunani Allah subhanahu wa ta'ala ki faqir wanta ilahake timammenaki wara musandibayake Allah wahi korabani laqad sami'a Allah subhanahu wa ta'ala assawa wargem fiye ebihun edekki wahaka mitanuga ege mane ki ei ebihun nang edebani indareke ebihun edakka wahaka emihun hi kurani Allah subhanahu wa ta'ala yakan emihun dakka wahaka iwi wodigen nuwa kabuga ehembegen emihun nang indar debuga gotun Allahumma angawani لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سمع إدراك يتم ونبتركي تائد كرم دلالة كرم مثالك قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى الله سبحانه وتعالى موسى عليه السلام أدي هارون عليه السلام لا تخافا أد فرعون جاءت بداغن نوائرغا بيرفل نوغن نواشي innani ma'akuma hamakashwarun timang Allah wadigimani tidbe kalunna ekuge asma'u wa ara timang Allah aswa wadigimame adi ballawa wadigimame maneki timang Allah ge ta'id timang Allah ge himaye tidbe kalunna libivegen be ad sam'u Allah subhanahu wa ta'ala aswa wadigimumuge devana wattaraki sam'u ijaba nuwata Allah subhanahu wa ta'ala ga hadrata dennebun e du'a kurave du'atta e ilahu ijaba kurabun ehembegen Allah wahyi kurabani inna rabbi la sami'u du'a hamakashwarun Allah subhanahu wa ta'ala e ilahu ga hadrata kurave du'a assawa wadigemba ilahe ad mitanuga assawa wadigembu maneki ijaba kurabane Allah ga hadrata dennebun Allah ijaba kurabane ad algon men namadu ko bes rukuun teduwa mumikani sami Allahu liman hamida Allah subhanahu wa ta'ala yang hamdu kura miha ge du'a ijab kurabba e miha kan Allah subhanahu wa ta'ala darmaya thawabu devane
Innallaha sami'un alim. Then namak ayat nimmawalam wahyu kurabani sami'un alim. Alim mane ki Allah subhanahu wa ta'ala mola denewurgem ve huriha kama bes Allahu denewurgem ve Allah wahyu kurabani lita'lamu tiyabami hun dannashe anna Allah ala kulli shay'in qadir. Hama kashawarun Allah subhanahu wa ta'ala komme kama kamme kuladumanta wargem ve wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Adi huriha kame Allah subhanahu wa ta'ala mola denewurgem ve dengoti mi aye baawale bunu sababa behe gotun ilmarin dakwa fuhri wahakata ehennamas mirege darsa kanda ilfawa wagutu hama ilfawa kiga miha hisabun kurukollana insha Allah taala miyanna haftaage darusuga eba hisabun fashigen kuriya kindari Allah subhanahu wa taala algun mennaki hiyobas saha hiyobas qabul kurabe kam gala wash amin subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant نستغفرك ونتوب إليك